Kandi tuganire mu kuri no mu mutima, ntitumere nk'abanyepolitike baja kuganira i Arusha, umwe wese akaba arondera inyungu ziwe. Aha tuganire turaba igihugu turiko turubaka. Nagira imbere ya vyose ntangure mbaze ikibazo kimwe, mwebwe bagwizatunga na mwebwe ndongozi. Muri mwese muri ngaha, ni bande bemera yuko mu mwaka w'2040 igihugu c'Uburundi kizoba ari igihugu cifise? Hariho abatavyemera kwe. Abatavyemera nivyo tugira tubemeze rero. Hariho abavyemera, abatavyemera ibi biganiro bizobibemeza. Mugabo nivyo ni vyiza no gukekeranya, kuko duca tubaza ibibazo tuti: none ko tuvyemera ko Burundi mu 2040 kizoba ari igihugu cifise, habuze iki kugira uno munsi ntikiba ariho cifise? None imyaka iheze kumenga ni myinshi cane kurusha iyo twimirije turaba imbere, habuze iki? Ico cabuze rero nico rutegerezwa kurondera, ako gahaze, kugira ngo ntikatubere umutego. Ngaha murabona rero twaje turabagwizatunga n'abajejwe intwaro, twaje gutora inyishu y'inzitizi zose zishobora gutuma tudashobora gushika ku gihugu cifashe. Ndazi yuko iyo tuvuze gutya biranagora, kuko hariho uwamaze gushika ku kugena umwenegihugu azoba ameze ico gihe. Muze murabe, mwebwe bagwizatunga mwamaze kuduga, ntimwipfuza ko umenga abandi boduga bakabashikira, mugaba mubafyita. Aha nta kinyoma kirimo. Umenga ntimushaka ko uri hasi aduga bashikire. None nimwaba mwebwe mudashaka Umurundi akiri hasi ko abashikira, muvuze ko ibindi bihugu bishaka ko Uburundi bwo bishikira? Burya ico udashaka ko uwundi akugirira, nawe ntukigirira abandi. Rero nagira ndababwire, ako gatima gatuma umenga vyose ni wewe wenyene boguma babona, niko n'ibihugu navyo vyamaze gutera imbere bibona yuko vyoguma ari vyo biboneka. Kubera iki? Twe duteye imbere, isoko izoba ipfuye, isoko izoba ipfuye. Nimumbwire ikintu dukura hanze tutoronka i Burundi. Nama ndababaza ico kibazo: ni igiki twokura mu bindi bihugu vyateye imbere tutoshobora gukura mu Burundi? Imodoka. Dufise ubutare dushobora gukoramwo imiduga natwe. Ubutare bw'icuma dufise bwinshi cane muri ubu Burundi. Muvuze ikindi giki? Raba ivyo mukura hanze vyose, bariko bwacu tubikura. None mwumva duteye imbere bazoca baza gusoma iwacu? Ntiwumva ko bazabuza isoko? Nico gituma rero iyo muriko murakora, mukore nk'abakorera igihugu cyanyu, mukore nk'abakorera igihugu cyacu. Iri huriro rero ribaye twebwe dutanguye intambwe ya mbere. Je ndayita intambwe ya mbere, kuko kare twagenda tujuragirika, twagenda tujuragirika. Iri huriro ribaye dutanguye intambwe ya mbere igana umwaka w'2040. Iyo ntambwe ndazi yuko itoroshe, kuko isaba ko duheba ingendo twahoramo. Hariho uwari yaramaze kwigirira akabarabara kiwe. Ako kabarabara rero, tuvuze tuti aka kabarabara turagafuse, dufashe iyo autoroute, hariho uca avuga atoya, ibarabara ryanje ntirivaho. Ni ngaha rero mubona dutanguye iri huriro, kubera urugamba rw'iterambere ni urugamba tugwana twese, mugabo duhanganye ni twebwe nyene. Nico gituma tugize iri huriro umenga hariho kunyinyana hagati y'abagwizatunga ni n'uburongozi bw'igihugu. Kubera iki? Kubera hariho abagwizatunga. Bari babeshejweho n'inzira mbi. Uburongozi bw'igihugu rero bwaje kubashira mw'ibarabara ryiza ritomowe. Emwe, muze murabe n'umwana avutse avuka arira, mugabo umubwiye ngo subira mu nda, ntiyosubirayo. Uwo bahitisha mwese ngo subira mwibere mu nda ba mama banyu, ndazi ko atawo vyemera. Muga mwese mwararize igihe mwavuka. Hariho igihe nigeze kubona yuko guhindura abantu ukabashira mu nzira itomoye bava mu nzira idatomoye birabababaza cane, no kurira bakarira. Hanyuma gushika aho mvuga nti ndabiheberera, niyo nzira nziza. Uwahora agira fraude ndamureka agume yigirira fraude, uwahora adatanga amataxes ndamureka agume areka gutanga amataxes. Nari ndiko ndabivuga uko, nti je numva menga none ko menga ntituvyumva kumwe, kandi twese tusenyera ku mugozi umwe wa muzinga. Hanyuma hariho umwe uwandemesheje yambwiye hajya ati nta rubura kigongwa ruta umuvyeyi. Abamama, mwebwe abamama ni mwebwe ba mbere ba rubura kigongwe. Iyo hageze gucutsa umwana, umwana ararira akaboroga, wamwimye ibere akarira, umupapa akavuga ati basi rimuha uno munsi uzura imwimejo atoya sindamuha. Hariho mbere n'abagabo baca bafata inzira bati je ku mugoroba azobaza aje kuyerera, aze kugaruka umwana yasinziriye. Uwo rero ariko arabimbwira binyibutsa, umenga ntavyo nari bwabone, nsanga nivyo. Aca avuga ati n'ivyo rero urimwo bimeze nko gucutsa, bazorira bakoma induru biyahure, mugabo nibagume ku nzira, bakure bumve yuko ari uguca mu nzira nziza. None nk'umuntu yahora yimba ubutare bw'Uburundi akijanira hanze, ntitwigere tubona ikije mu Burundi, ugaca umubwira uti kuva ubu ntukorako, bigenda uko, agacarira, woca umuhebera ko arize? Umuntu yari yaramenyereye azanye kontenere 10 z'ibidandazwa akariha ikora igikontenere zibiri, uca umubwira uti kuva ubu uzoriha 10 zose, agacarira, uca umuhebera. Nk'ubu jewe nafashe irobine mu Buyenzi nkayifata ngatagiturire kwa chef de quartier na chef de zone, nkavoma amazi yose ndayashira mu ngunguru, ngaca ndayashora ku bene b'igihugu bo mu Buyenzi, hanyuma ukaza uti kuva ubu ntugisubira, agacarira, uca umuhebera ko acarira ngo amahera nahora ninjiza nayo ndayinjiza gute? Uca umuhebera? Erega bariho abantu bafashe arya amarobine mubona, hariho mbere ngo nabo bo muri Regideso bahora baca amazi kugira agume iwe gusa, aca yavoma, aca aja kuyagurisha mu bene gihugu. None uwo mubonye aciye arira ko abuze amahera, uca umuhebera? Tuze turaraba ibiyago n'ibinyereka hamwe muri ibi biganiro mwova ngaha mubigize ingingo bati kuva ubu tusavye yuko uburongozi bw'igihugu butosubira gutoza amakori, ntibusubire gutoza amataxes, nibutureke twimbe ubutare twijanira hanze, nimutureke amahera yose dufise tuyajane, ntitwubake Uburundi. None ndi umwe nohakana bigakunda? Mugari igihe noca mpamagara ko umukuru w'inama nshingamateka na nkenguzamateka baraha, ngaca nabwira nta bene gihugu tuje kwiga ivya barya abagwiza tunga abagabo, kuko kuzoba ari uguhenura igihugu. Nca mpamagara abashingamateka baserukira bene gihugu tuti tuvyemere ko amatagisi n'amakori bihagaritswe mu Burundi, ko ubutare bw'Uburundi byose, ivy'Uburundi byose tubimarira hanze atacuba ku Burundi. Nibavyemera tuzoheba, bavyase naho muraca mwipanga namwe duhangane turagere bica bigenda. Namwebwe izo zibika zaramagi mwavuye hasi, mwavuye hasi mwese. Aha muri mwebwe nta wacuruje ibiyoba, aho ku muri gaha harabuze uwacuruje ibiyoba. Mwese mwahereye hariya hasi kama muraduga. Naye ntimwumva ko hari n'abandi n'ubu bacuruza ibiyoba uno munsi nabo boduga bakamera nkamwe? Navyo mwumva? Ahubwo tubanku abo rero tubatera intege nyinshi, baduge bave hasi, mureke kubafyita, baduge nabo bashike. Je mbona Honorable Constant yambwiye ngo ari umutandiboyi. Umutandiboyi arashobora kuba umugwizatunga akomeye muri iki gihugu. Rero tuze turategera ico turi. Rero je ndashimira Imana cane, ndashimira Imana kubona Abarundi turiko turakanura. Twaracerewe nivyo, ariko turiko turakanura, kandi tugiye gukanura igihugu kitaragenda akagirire. Ni ukuvuga yuko ubu turi mu gihe co kwivyukiranya. Nari maze iminsi ndongoye ishirahamwe ry'Umuryango wa Afurika y'Ubuseruko. Narabonye agahaze ku Barundi, narabonye agahaze kandi karakomeye, kuko nasanze Uburundi aribwo bwa mbere bufitiye akamaro uwo muryango w'ibihugu vya Afurika y'Ubuseruko. Nibwo bwa mbere. Kubera iki? Uburundi ntibuja gushora ngo butware amahera yabo buyazane mu Burundi, ahubwo Uburundi bufata amahera yabwo bukajana. None wumva tutafise akamaro gakomeye cane? Nasanze turi aba mbere dufise akamaro, kuko nimwiyumvire n'amadevize yinjira mu gihugu yose muca muyakumakuma, ntace mu butunzi bw'igihugu, mugaca muyashira birya bihugu nyene. Ntimwumva ko tubafitiye akamaro? Ubu rero narize, narabonye. Ntimuze muvuge ko ataco mumaze, ngo nimbura kimaze irabura ico ikumarira mugika kikumaze. Ivyo ni icigwa narose.